Kuzogotonai sini apa kaitor keplai ni keplai nin thani sung khorok bomui surimung sano afa bebak chini saya soya tomor nung sung nakadi tai nini yak thar chini sakabo berawoi suna hamari klajari kaitor chini tini koimung ke afak ni thani chini sanmung chini ohani buwagra nini bisingti pono engkhana kaitor nengdagi kha bono chini dopani bagai yok samaran bagai samung khalaji ni pun dagi khana apa kaitor hai pono bebak biningang koimung sana apa nin thanio kaitor nakadadi bebak bini saya suya tomon nakadadi apa tai bebak bini samung khaitini bini sak kauni yak thar berawoi bini khorgor bini yak thar berawoi bebak samung sana bagai nang hamari khajira apa kaitor tai sino hastini joto bororok bini bisingti kei bebak hamari manan bagai nang hamari khlajira apa tai bini bebak samung tangtin se suya tokin nakadira apa kaitor nang bono ni yak katawi te dului nini bisingti nang nai mahi ki samung khai mana bagai soba jira apa suri tini saya suya tokin nakadira apa kaitor tai bini sak taksu jara saya ni khana wa apa kaitor abo bebak ni yak katar berai nang bono hamari khlajira apa ni yak thani bisingti bini bebak saya suya tomrau bemar hamierok hamane bagai nang hamjari ni ninten koimung naru apa tai tamni surinai surin saya nakadi osi konte surima sin bagai joto o hayung ni borok sumsok khaimani yakni phiognan bagai nang crucify khaikya ni thik kathar sarka obahikin nung joto borno pap ni yak phiok apa boni bagai singnin thani suri sana apa chin boru yok sama mana bagai